Иааидкыланы Егры аӡиас ахықә ала Аԥсны аҳәынҭқарра агәаҭарҭа аушьҭырҭа ҭыԥқәа хәба аартын. Аиааира ашьҭахь рызегьы аус руан Гал араион ауааԥсыра ахыҵырҭа хада ашҟа ацара-аара ахьырцәыуадаҩыз иахҟьаны, аха аҵыхәтәантәи аҩышықәса рыҩнуҵҟала араион аладатәи ахәҭа иаҵанакуа ақыҭақәа рышҟа уназго амҩадуқәа рҟны акаҭран шьҭаҵан. Убри азоуп ахыҵырҭақәа акакала ргәашәқәа раркра изалагаз. Аԥсны аминистрцәа реилазаара иҳаҩсыз ашықәс анҵәамҭазы ирыдыркылаз ақәҵара инақәыршәаны, Гал араион Набакиатәи агәаҭарҭа аушьҭырҭатә ҭыԥ аркуп. Арантәи Қырҭтәыла аҳәаа аҟынӡа 50 метр роуп ибжьоу. Уажәазы Егры аӡиас ахықә ала Аԥсни Қырҭтәылеи рҳәаа аҟны иаартуп ахысырҭақәа ҩба. Урҭ рахьтә акы ихадоу Егры аӡиас иху ацҳа хадоуп. Анаҩстәи Егрытәи агидрофымца астанциа азааигәара, иара макьана аус ауеит азааигәара иҟоу ақыҭақәа рышҟа уназго автотранспорттә мҩа ахьеиҭашьақәыргылам иахҟьаны. Иҳәатәуп ахыҵырҭақәа анадыркы, Қырҭтәылаҟа ииасырц зҭаху Гал араион ауааԥсыра рзы ацҳа хадеи ақыҭақәеи ауаа мҩанызго автотранспорт шрыбжьоу. Аԥснытәи аҳәаахьчаҩцәа ражәақәа рыла, Галтәи ацҳа хадала Қырҭтәылаҟа ицо-иаауа рхыԥхьаӡара маҷк ацлара русура зынӡа иамыруадаҩит. Иҳәатәуп иара убасгьы аҳәаа ахысырҭақәа рыркьаҿра иахҟьаны аҳәаахьчаҩцәа аӡәгьы усурҭада дшаанымхаз. Дара ииагоуп аус зуа егьырҭ агәаҭарҭа аушьҭырҭатә ҭыԥқәа рышҟа. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.